Taflest ur tettemgarad ara maḍi akked tmeẓla iṣewben. Aṭas n yimdanen i yettɣilin belli i wakken ad amnen, ilaq fell-asen ad rren di ṭṭerf tameẓla d leɛqel. Ɣer ɣur-i, ayagi ur iṣeḥḥa ara maḍi. Taflest tettak-d i tegda-nneɣ tameẓlit aseggid ajdid, u ad as-yernu aferdis ajdid ara yerren tagda-agi tṣeḥḥa yerna telha. Amedya, ad d-terbu temɣart n 90 sna, ayagi nemgal n tmeẓla. Meɛna ma terniḍ-as i tegda-agi d akken tella yiwet n tezmert taṛebbanit i izemren ad teqdec di ddwaxel n temɣart-agi i yesɛan 90 n sna, mbeɛd ad as-d-rren les hormones, dɣa ad yuɣal rebbu n temɣart n 90 sna d ayen yellan d tameẓla. Meɛna ayen yesɛan azal, ma tella tezmert-agi i izemren ad tṣeggem ddwaxel n temɣart-agi u ad tt-terr am tlemẓit, i wakken ad yečč yiwen n wegdud n 3 imelyunen lmakla s uksum azal n waggur deg uneẓruf di ṣṣeḥra yeqquren, ayagi d lmuḥal, s tmeẓla d awezɣi. Meɛna ma tella yiwet n tezmert i iǧehden, ara d-ixelqen asigna d waḍu akked tbuciḍant, ara d-yawin imelyunen n leḍyur, u ad ten-tḍeqqer deg uneẓruf-agi, ad tuɣal tegda-agi d tameẓlit meqbulet. Ay imeɛzuzen, taflest ur tettemgarad ara akked tmeẓla, axaṭer taflest tessekcam-d ɣer tegdiwin-nneɣ i iweɛren tilin n Yillu. U ma yella Illu di tmeɣri-ines akked lḥekma-ines, ad d-yessekcem iman-is di tguda n tudert-nneɣ, ad yuɣal lberhan-agi yezmer ad d-yeḍru, mačči d ayen yessewhamen. Mačči axaṭer neɛfes ɣef tmeẓla neɣ nerra-tt di ṭṭerf, lameɛna nerna-yas i tegdiwin-nneɣ timeẓliwin, liman s tiltin n Ṛebbi. Dɣa mi ara d-yessekcem iman-is Yillu di tegdiwin-nneɣ, dinna lmuḥal ad d-yeḍru. Ayen ur nelli d tameẓla di leḥsab n tegdiwin-nneɣ ad yuɣal d tameẓla, mbeɛd mi d-nessekcem Illu di tegda-agi.